Kushone umuntu oyedwa abathathu bangeniswa esibhedlela kulandela isiphepho eDikeni eEastern Cape izolo. Ibimenqi idolophu yaseDikeni nanjengoba ibigutyungelwe zizikhukhula. Umonakalo anguyelo usesweni nje kuphela koko kukho nomuntu obhubhileyo. Intombazana eneminyaka engama-28 uNoluthando Majiba usweleke ngethuba ezama ukuzimela ngodonga lamwela. Ushiye ngasemva abantakwabo nodadewabo ababini abancinci nentombi yakhe eneminyaka emibini. Abazali bakaMajiba nomakhulu wakhe sebelandulela eli. Into isehlele sengakhange sicinga phofu ukufa kucingwa kodwa ke sithusile besisajonga ithini izinto eziwileyo kodwa nakunokuthanda esibhedlela kuyayiwe kuyabuye ukuthi akasekho yabona sisithonga esikhulu esibinqebe libuhlungu elo. Intsapho ezininzi zisheke zingenamakhaya. 29 households that have been damaged because of the heavy rain. Walls of houses have fallen down and the roof is completely destroyed. Now those 29 families, the members are currently with their relatives. There are challenges of the drainage system in our town, and we are actually doing our best to try and correct the situation. Ukanti nosomashishini balive ngamandla lwamvila lwezimvula bezisina ngamandla nanjengokwezinye zingekavuli. Kwindaba zeSABC ndingubusisiwe Jemsana Mantashe ndiseDikeni.